Dillai Karbi Student Association Head Branch along arpu kachelar amei kapadopon. Pini niphai 18 arni Vosi kachiklo Karbi Student Association Dillai Head Branch asai hem along Karbi Student Association Dillai Head Branch along ansose kepangtangponji aphan Dillai Karbi Student Association Head Branch along arpu kachelar amei pamanpon. Karbi Student Association Dillai Head Branch along arpu aphrang kedobom lake Sar Bikrom Kro konchunbang lapen chunbang Sar Vaisong Kro. Lapen laso arpu along member lapen klemrapet atum aning kedokpik ajok ako Sar Bikrom Kro aphansi konchunbang arpu pekponthulo. Karbi Student Association Dillai Head Branch along lapen Sar Vaisong Kro arpu pen che-osi akimi chunbang Sar Brojen Hanse aphansi arpu kebi pekponthulo. Karbi Student Association Dillai Head Branch along lapen non kevangji Vosik niphai 24, 2022 arnisi seme sita dengponpo. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglongkiri Abirta.